Kedam tang argoni python kebra isier ni karbi student union asong atumpen metha sai hemalong pherang kya mai ingni ponsi suri hinira khresir kep aning kanpen TET satlang upper primary lower primary along ki untang karbi ariso ejang atum aphan an karbiang long thomas council pen voreng ang hoi ki pipa Prapjin ji aphan ke hang padupon Bangso along KAAC mai phu rostom rong pharpen kaning jepona tengke penna ana risoi jangatum tera sadlang kachepaun dona tum dok piklo bontan non pu anta voreng ang hoi KAAC pen pipon pedara bangke isi ning duk meme alamlo lason si dipu basic training center along setame kedam tang ni phain koraner keparni KAAC pen principal aphan pinpura lo paji odamlo Labang sopin pura lo along ki jong dun lake suri hinira inquire si lapen inquire hini aning kana pharman DLED ki untang atum anaphan amen thapon lap nangji lapen KAAC jagat singing ti setame langchari dun pen RDP dunangji pusi KAAC mai phu rostom rongphar chuning ripon 2019 pen TET ki unatum LP pen chenglok UP high school higher secondary TET ke pas atum dok piglok ar biang long long jogot ingti phansame tuning ripon lo labangke langdon rek nangji ardi bipon lo te nitum kemang apodang chunpon po bang somaya long KAAC kongchun bang jirsong taro bidisar Richard ingti dehin chunbang longkiri ti sotum pen chetong don News report Karbiang Long Live